Yeah. Andisakwazi uyenza mna Thulani le nto. Into ongakwazi yenza Nonhle? Uyandichwentsela Thulani. Ngalo mzuzu ushushu jikijiki ungumkhenkce. Le ndlela wenza ngayo Thulani uzawundenza iraki. And uyandazi ndingayiyo. Sohlukane Thulani. Ngoba ndiyazibona mba ndiyaqhubeleka ndithandana nawe. Ndizawuphelelwa zingqondo. I hope uyandiva uba ndizama uthini. Yeah, okay. Ndiyakuva. Uva ntoni Thulani? Bubhanxa bantoni Thulani obu ubuthi uyabuva kum ndikulahla. Okay. Thulani ucinga mna ndisuke ekhaya. Ndisithi ndizokulahla for uba undixelele xa kundixelela yona. Nonhle, mamela ndiyaxolisa neba ndikwazanga uba ngulo mjita ubumfuna man. Thulani uzondixelela lo kaka. Uzondixelela lo kaka Thulani. Uzondixelela lo kaka Thulani. Uyanyela wena Thulani, ndiyayibona le kaka yakho ulidziriba le ndoda wena. Ulidziriba le ndoda uyinjanja wena Thulani. Ingaske ufe ngoku uyehaku. Wena Thulani unenza isibhanxa wena. 3 years ndikuthanda wena. 3 years ndikuthanda Thulani. Uzofa wena Thulani. And ndiyakucaphukela ngentliziyo yam yonke. Ingaske ufe uxele ihagu yenja. Ha! Hi. Fundi ndilapha mna. So siyayenza nyani le nto? Hayi bo nditshilo nje lathi ndiserious ngawe. Futhi nemali lesidingayo for ubomi bethu butsha ndinayo yonke iphelele. Impambano lena. Uyayazi nje ndanditshilo kuwe ndathi ndiphambana ngawe nje sithando sam. Mna ndiyakuthanda mna Anathi. Ndiyakuthanda nam Thulani Mxenge. Makhulu. Masithethe. Andisoze ndikugwebe mna Anathi. Cinge tu. Uthando mntanam yinto entle kakhulu. Into entle. Kwaye bambalwa abantu abafumana ithamsanqa lokufumana ondofanayo. Bude ubomi. Isigqibo uzasithetha namhlanje sisigqibo ofuneka uyazi uba uzawuhlala naso ubomi bakho bonke. Nceda mntanam, tsho mna, khetha intsika. Khetha intsika mntanam yokoyama ebomini. Intsika ozawubambelela kuyo, eza kunikela, eza kuphathela ikamva eliqhakazayo elihle lakho nabantwana bakho. Hayibo. Ukhona nathi? Ndithunywe nguye. Uthini ufuna sidibane kwenye indawo? Hayi, uthe akazokwazi ukuza. Njani uba akazokwazi ukuza? Uthe ucela uxolo. So akazi uAnathi? Ah.